Poyamba dzina lija. Dzina langa ndi Dr. Sabiti kuchokera komwe tikati komwe kwa munthu wankulu kwa Sabiti kwathu ni kwa Njombo ukasungu. Ngati mudamvapo kuti Dr. Sabiti kwa Njombo ukasungu munthu wake ndine. Dzina la Dr. Sabiti sila chilendo kwambiri maka mchipeta ichi cha mankhwala zitsamba. Mnalizi pakatipa amwawo zanji anthu lero lino. Nkhani imene nabwera nayo kuno choyambirira ndi nkhani yabwino kwambiri pano upezekera padedza pa Bembeke amene mumadza ku Bembeke tikachoka pa Bembeke amene padedza pa boma tikupita ku Blantyre mukamokwezeka kuti mudzifika pansika apa kuti muyandika mufika pansika pamene makhansika mande olokula chinayi musadafika pansika pene paja muchoka kuno kulilongwe kunkona no kumazereko muona pali mpando inayi kwatsekera pali chikwangwani cholembedwa Dr. Sabiti kapena pompo pali bala inayi kamati kachere bala fusani pamene popo amene mungapeza ndi mafuna kwa Dr. Sabiti muona kumene kuli gaimoto ndithu gaimoto yanga muiona kumeneko temungangofamira mungone kumpanda kuli gaimoto mungaze Dr. Sabiti januti ine ndi Dr. Sabiti moja amene mwakhala mumvera kuti munthu wakukasungu kwa Njombo komwe kunziza kwa gure wankulu Dr. Sabiti ndine ndiye mwina sadafotokoze zambiri choyamba ndi amene apeka kaye manamba fondo zoti awali apo akuvetsera kuti kodi Dr. Sabiti wakukasungu uja kwa Njombo uja wafika mudzi mwathu muno ndi fanda apatseke manamba anthu achoyamba manamba wanga oyambirira amene mwina anthu amene mwakhala musautsidwa kwambiri kuti Dr. Sabiti tingampeze bwanji manamba nawo ne awa 0 0 komanso ya 08 0 08 36 kumapeto ndikubwezaso manambalawo 0 65 76 3 kumapeto ya 08 0 36 02 3 kumapeto. Dr. Sabiti akuzikisani kwa inu amene mwaberedwa kwa nthawi yayitali kuti nthawi yotula mavuto anu tsopano yakwana. Iwo sikuti amathandiza ndi zochepa zokha, amathandiza mavuto ambiri ndi matenda osiyanasiyana. Dr. Sabiti ndi tati wa masing'anga. Dr. Sabiti auzeni anthu ntchito zolamita zimene inu mumagwira mchipeta ichi chosakaniza mankhwala azitsamba. Atate munthu ine ndimamva chisoni kwambiri makamaka chifukwa chakuti dziko ili lachuka kwambiri ndi chinyengo. Tsono munthu ine ndachoka komwe kumudzi komwe ndiponi kutali kumziza ndikati kunziza ni kutali komwe ukasungu mene kuli nyumba yakamuzi kungula nawo ambe amene mmadzi kungula nawo ambe kumene nachoka ine nkhani ndikunena kuti mankhwala chikuda aliko kunja kuno koma chifukwa chakuti madokotala wangoti mbwe ophunzira awa na amene apanga vipongo anthu ambiri kwa basi temutati munthu one ine ni une munthu wakumudzi koma ine ndikuwatsimikiza kuti nabwera kuno ndipo ngati iwo amava kuti kuli Dr. Sabiti wakunziza kwa Njombo komwe kwarukwa kwakawamba munthu wake ndine ndipo mankhwala amene ndimathandiza inde ndizoti siwosa amene ngakwaniritse kwamba zinthu zingapo zimene ndimapanga ngakhale mutati becho nimambechera ngakhasa apereke ndira amene liyonse monga tingwerekeza kutsirika mkazi wena akazi wanu amene oyipa ndini mankhwala timati achambu ukakamirana amakamirana ngati garu iniyo chokomere kumwapeza akazi wanu wakakamirana mamuna uchete muchajana pa ndrama akupatsani ndrama kama kuberani pa nyumba pano mukangoika roko amene wakubocha akangobwera makakamira pompo ngati garu kandi kumunda kandi kudimba kandi pa shop kandi pa store amakuberani mukangoika mankhwala amenewo wakuba mapeza pompo mimba itafufuma komanso ndini mankhwala chetimati chikutaka waleti tikamati chitaka waleti muno wake ndine to anthu alemera fuka chachine kulemera kosaphera munthu akopanda magazi kungopasa chinthu chimene checho nthawi yomwe sadakwane 10 minutes ukupeza mamiliyoni ambiri tenu mapito amalemera munthu wake ndine okasungu kwa Njombo akunziza kungula nawo ambe koma kunyumba kwa Kamuzu koma mulini mwa amene wasamela muli akudetsa nchewu ukamuzambikimo kani muliongo kumene bwerani pa Bembeke munipeza gogwano Dr. Sabiti wa Njombo kwaruka komwe kunziza kungula nambe kunyumba kwa Kamuzu ndibwerezenso ngati mphini pota amati mphini yobwereza nimene mawara tena kuti musagwere mphwayi bwerani padedza pa Bembeke mungamachoka ku Blantyre kunkonano kumanjako mukamatsetsereka pang'ono muona pali kachere bara kungofika pano pa kachere bara kuti mafuna pa kwa Dr. Sabiti temuona kumpando atsekera muona gamoto yanga waiti kumeneko temukazati kwa gogwathuja kumeneko bwerani zakulandani ndiye kuti manamba fulawa nawo nasadatenge nambala koma pano patengani nthawi yanu ndi mwayi wanu pamene mukuva mauyi awa ena kwasowa mauyi awa kuti munthu adali kuti mpulumutsi ngati uyu tatengani manamba munimbire koma osaflasha chonde osaflasha 0 0 65 7 6 3 komanso ya 08 0 0
083602 kumapeto. Tikubwezanso manambalawo 0 kumapeto ya 08 0 kumapeto. Sabitirwa kwa njombo amene akupezeka padedza pa Bembeki gogo wanu nabwera mpulumutsi amene mukayikire izo ni zanu chifukwa vuto ukalionera limakulawa maso kumabwerani mulawe mankhwala ako asungu kwawo kwa kamuzu kuti munthu wagula mkulu kodakhoza kuthandiza motani. Nathokoza tamalanga amene mwamvetsera zimenezi muzere mupanga chisankho pompano amene mwavotenga muzere mupanga chisankho mubwefati vuto sitimayang'anira yayi nathandire wani Dr. Sabiti ziko mwa manala anzanga. Plenty anger, you're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You know get money, but you want to dengue and pussy you. Signs and wonders, now him with the CEO. I don't tire for your matter, I don't tire for your case. Everywhere you go, you scatter. You know they look the best in face. Kalistu siyawa, oh yeah. Make una give a mark and tower. No be busy, no be small matter. When you dey carry for head, my brother. Yawa, oh yeah. Make una give a mark and tower. No be busy, no be small matter. When you dey carry for head, my brother. Yawa deo, yawa deo. Everywhere you go, oh oh. Yawa deo, yawa deo, yawa deo. Everything you do, plenty yawa deo. Take it. Hey. Oh yeah now. That's the hot yeah. Boma. Hey. Chai. Mama, ndalama zanu ndi 4,000 naira. Zikomo. Ndinayiwala kuwauza kuti andipase 5 star. Pang'ono kaye mama, chonde musayiwala kundipatsa mulingo wa 5 star. Iwo asakulabadilayi. Mwina sana je chakudya chammawa. Ndili ndoda inaso. Ndikhulupirira kuti zitanthauza chabwino. Wawa Mr. Melis sichoncho? Ayi chonde mukudziwa ku Makopsford Estate. Makopsford ndikudziwa kumeneko. Ndikutali bwanji chokera panopa ndino achiyendo mtawuni muno. JJC ndikutali ndithu mufunika kutenga njira yolondola kuti mukafike kumeneko. Ungathe nditengera kumeneko? Ayi ndinali munjira kwenikweni kwantenga pasenja wanga yemwe anandiyithanitsa pomwe ndiwo mandiyimitsa. Ndinayima chifukwa chokuti ndimaona ngati ndinuyo. Chonde ndithandize ndikulipira bwino kwambiri. Ukhoza kulepheresa ulendo zikhaso bwino kwa iwe. Kulepheresa ulendo? Abwana bilu yanu ikhale yochuluka. Osazilingalira. Chabwino ndikuthandizani lowani. Yaw. Chabwino zikomo kwambiri. Takulandirani bwana. Yaw. Valani lambayo. No be busy, no be small matter. What you carry for head, my brother? Yawa, oh yeah. Make una give a mark and shower. No be busy, no be small matter. What you carry for head? Chonde ungaenda mwachangu chifukwa chakuti ndipa changu ndachidwa kwambiri ndini meeting. Changu eti? Abwana simundidziwa ine. Chonde zili cha bankale. Chabwino bwana bankale. Abwana muli ndi mwayi kwambiri upezeka nkale moto muno. Mudziwa chifukwa chake. Chifukwa chakuti ndine driver apa mmwamba ndira muno. Sindimafuna kuzitamandira koma ndilole ndizitamandire. Ndine driver apa mmwamba olowa mdziko munomo. Ndinalowerera kale poyamba mudziwa kulowerera sichoncho. Ndizomwe ndimapanga ndisanajoine ntchito ya driver iyi. Kukadakhala ngati Hollywood. Iwo abweza ndipanga casting nda Fast Furious. Uli bwino kwambiri. Ndikaona ndikukhulupirira. Ufunika undionetsa.
ngati uli bwino mmene uneneramo ndionjeza 5k pangwizano wa 8k. Mwonjeza 5k pangwizano wa 8k. Kumene nditero. Abwana chonde onjezerani onaniso lamba wanu. Chifukwa choti amandeti uluka. Tikuyamba. Amene wande malo ake abwana. Wow. Nthawi yolondola. Ndinakuwuzani. Kunenesa ndiwe driver bwino kwambiri. Ndinakuwuzani Johnson Statham ndi Vin Diesel palibe komwe angapange kwa ineyo. Chabwino, zili bwino. Kwendi ndi banja lomwe ndikufuna ndikati chonse leloli. Sindikudziwa ngati wonga kandiyendese. Unena kuti chani? Abwana sindikutsimikiza. Hey, ineyo ndikuvetsesa. Ndikuvetsesa ngati sungatero. Chabwino, zimenezo ndi zako. Pang'ono kaye bwana. Abwana naye wala kukuwuzani zakuti ndi machaja pa ola ndi luso langa la fast furious lija chifukwa chake ndakanga ndinauchiza mtengo. Chabwino limene sikuli ndi vuto ayi. Chabwino ngodika pamona ndikubwera pompano. Chabwino bwana. Hello Boma. Ndinanyamula ku JJC leloli. Ukudziwa ndi nkhani ya mpumulo imeneyi. Tona Boma, ungokozekera. Leloli, tidya nkhuku ziwiri osatiso zomwe timadyazi chaso ayi. Osadandaula ndikangobwera ndi pasadongoso lonse. Chabwino. Takulandani bwana. Ziko motipewo malo ena chonde. Chabwino bwana. Iya, chabwino zaveka. Bwana. Mwanjira imene mwanenera kuti zaveka. Zandikumbutsa agent wako Hollywood wa mafilimu. Yemwe amakhala vetsera zakuti, "Hey, Bravo, Data, Alpha." Ndi makhalidwe a zinthu. Tiye Kanane. Ayi ndili bwino abwana munomo. Hey, Kanane, tete kapeza china chake chotije. Koja. Abwana osadandaula ingondileka ndikhalemo muno bwana. Ndikufuna utupire nawo, khoza kayenesa chicho semwe ungafune. Tiyeko. Chabwino bwana. Tikufunika tizipita. Bwana? Pompano. Bwana komanda ngwamba umene kuja. Tiye tizipita. Chabwino bwana. Ndiye noposa yedu apa tipanga zoyima kwa tsiku lonse. Komano choyambirira ndikufunika tikanyamula zinzanga inake. Ndikukhulupirira zikhala bwino. Bwana chilichonse chomwe mufuna kuti ndipanga chomwe mungapange mkungondiuza. Ndipo zikakhala kuti zatheka simufunikiranso kundifunsafunso ngati yonchi yayi. Chabwino zili bwino. Hey, ima pamenepo. Chabwino. Ndalama zingati? 1000 naira aliwonse. Tenga. Ya, eko.
akhoza kutenga. Ineyo. Zikomo. Oh, chifukwa cha dzuwali. Zikomo bwana. Ndini munthu wabwino bwana. Chabwino tizipita. Chabwino bwana. Tsegula boti. Takulandirana bwana. Ndiyeno kumapeto kwake komwe tupita ukudziwa ku Infoni Microfinance Bank. Andikudziwa kumeneko. Ndikomwe mulowera. Ndende tikufunika kupanga changu kwambiri. Chabwino bwana. Ndikupira kuti zote ziyankhula pa ndi athu sichitika. Ndikulipira kugwizana nazo. Bwana. Bwana. Pepanitu Mr. Bankale. Zilingana zinzano sana ndone nkhope yanga. Pomwe iwo angolowa ndapatsa moni ndipo sakundiyankhayi. Osadandaula za iwo. Ingo ikako chidwi pa ntchito yako. Chabwino bwana. Tizipita. Chabwino. Tafika bwana. Maski hapa mphuno kwa ine. Bwana ndilibe COVID lini. Kungopewa kwabwino ndi kusamala. Uyike njini pachelu. Tibwerera pompano. Chabwino bwana. Ndiyeno chifukwa chakuti akupita ku banki chifukwa chake wina wake samandiyankha ndikumpasa moni. Chinthu chaching'ono kupereka moni kwene koyankha nkumanyada. Kungobwera dzakhala pasi pampando wanga ndikumapanga mulimo. Wina wake wayiwala maheadset yake pakusayankha moni wanga. Ndipanga zogwiritsa ntchito maheadsetiwa. Chinthu chachikulu chikhala chokuti ngati zingateke ndi awonongaso. Odi ndizimise galimoto yangayi ndiyatse AC ndileke ndiupeze ine ndili munomo. Singatotha manga yayi. Tsegula ku buti. Chabwino bwana. Chuchitika nchani chifukwa chani iwowa akukuwa ngati chonchi. Takhala chete. Chonde musandiphe. Ungodeka. Endetsa. Za Fast and Furious zako zofunika panopa. Chabwino bwana. Fast and Furious. Chabwino bwana. Changu. Fast and Furious. Chabwino bwana. Ndiyesera. Ndipanga changu. Fast and Furious. Bwana. Furious. Ndizo mwendo upanga tu ine. Furious. Furious. Eko. Bwana, chonde ndili bwino sinufuna ndalama inayi. Tenga ndalama zako. Chonde bwana. Tenga. Osarubange jangu tete nge chituzi. Adi. Tete nge kwa chituzi. Bwana ingundileka ndi. Ubange kwa jangwe. Nena kure cheese. Chabwino. Cheese. Tendi zivita.
ndichokongola mwachidule uchilosankha upita ku polisi tosefe tipita ku ndende ndiwe wa gulu lathu tsopano. Abwana gulu? Abwana sina wa gulu lanu abwana. Abwana ndine taxi driver chabe abwana mukuzotenga ndalama zanu abwana. Kwa taxi driver zina ndi mbava. Yawadeo. WAXY, the new voice. Previously on the Getaway driver. Chonde nthandize ndikulipira bwino ukhoza kulephesa ulendo ngati ungakhale bwino. Ndikuthandizani. Tikuyenera kuti kanyamula zizanga ina ake ukudziwa kuyefoni Michael Finance Bank. Ndikudziwa kumeneko. Uyise injini paluwiro. Panga changu. Chonde musandipe. Ego ndiwe wa gulu lathu tsopano. Taxi driver AKUBA. Posachedwa baboma IG ya polisi atsimikiza kuti $500,000 ziperekedwa kwa wina aliyense amene angapeze information yofunikira yokhuzana ndi njonda zimene sabazi zimenezi zibweretsa mavuto kwa anthu. Nzika zikuchenjezedwa kuti ziyang'ane maso pambamba zimenezi ndi chiopsezo chachikulu komaliza kamene iwo anaoneka. Plenty angao. You're just like a radio. You sabi talk, but you know they do. You know get money, but you want to dengue and post yo. Signs and wonders, na him with the CEO. I don't tire for your matter. I don't tire for your case. Everywhere you go, you scatter. You know the look it person face. Kalisto siyawa. Oh yeah, me kuna give a mark and shower. No be beansy, no be small matter. What you they carry for head, my brother? Yawa, oh yeah. Me kuna give a mark and shower. Ndiano mwadzuka bwana. Pautenga wake walukosi zikuwanika kuti nzogwirizana ndikuona iwo adapanga zoyima pamenepa atamaliza zonse. Bwana anali magamoto awiri imodzi yongoyenda ndipo anazasintha gamotoyo bwana. Ndiyano ndikufunika kupeza APP akhale mutayinayo sichoncho. Chabwino. Statement ya ofesi ya kubanki inali yakuti zigawenga zitatu zinalowa zinazibisa ndi zikopa zakuda. Bwana. Eya. Zikuoneka zokuti anali AKUBA fulu. Wadziwa bwanji? Tinapeza mamaski anthu fulu. Imeneyi kuyenda kukhala driveryo. Anayenda ambuyo pomwe nayense onyemuka. Kalanga timayenera ipanga ntchito yathu kukhala wabweka. Chitsiru chimene chicho sichinayika ma CCTV kamera mkati mwa bankimu. Ndizoonadi. Komano iyayi wina aliyense afunika kulokosola. Diamond ndi dzina la mtundu wake limene la banki ku ifoni. Ifoni ndi dzina la bankiyo. Mr. Kalistus Akipola mnathandiza kuzipeshera njonda zakubazo. Muzidikira kulamulidwa zaka 10 muli mundende. Palibenso kutengera kulandira chilolezo. Chonde bwana. Mtengereni uko. Hello boma. Mumukali dolo wanga. Ndifolemera ndikuuza. Sindikuvetsesa. Uli kutiko? Kali, ndiri kunyumba kako kumayo kulibeko. Uli kutiko? Boma ndamba ndine kufusa. Ineyo, ndiri munjira yokalemera. Koma choyambilira, undiuze zoti uli kutiko. Undiuze zoti ndibwere kwa iweyo. Uliweka? Ndifunso la mtundu wachi limene, kumene ndili ndekha. Kapena kuyiwa zoti tosefe tisingo. Chabwino ubwere kumishi hotelo. Chonde usauze wina aliyese pamene ukubwera, usauze wina aliyese pamene ukubwera zandiona ine. Ndipo ngati ufuna ubwera ubwere weka. Ndikubwereza. Boma weka. Chabwino ndakumva ndiri munjira. Fumuka idolo wanga. Tabwera ndineyo boma. Tatsegula.
Fumu kali ukusangalala. Wazipeza kuti ndalama ulipia hotelo kuno. Kali, kapena wa banki? Ayi. Osadandaula, taona kali. Pano patipanga ndalama zazikulu. Chomwe tifunika tingopanga, ndikupanga zoyimba, kodi yoyenera. Ndikutanthauza kuti nambala kodi ya polisi. Sindikumvetsesa utanthauza yani. Osadandaula, tabwera undilole ndipasa dongoso lonse. Ndiyeno dzulo bamba Faluku anati ndikuyenera kwaondola kumunda, ndipo kuti tikathe kupanga ndalama. Ndinafika ku nyumba kwako koma sindinakuonepo. Ndinapeza ngakhale kokhoma, foni yako simapezeka. Unamvetsedwako za njonda zakubazija? Kali, ndinapeza chomwe iwo amachitcha kuti information ya umboni, yomwe ineyo ndakatha kutumiza straight ku banki. Dikira ndikuonetse. Ndinajamba pa kamera ameneyi live pomwe ine mabwera yochokera kumundako. Kali, chomwe tikufunika tingopanga ndikupanga zoyimba, ndipo umene ukhala umboni wako. Kali, sukunenapo kalikonse, kodi kusapota yamba vazi? Sikuti zili choncho kumano. Sungathe kupanga zimenezo ayi. Sindingathe kupanga chifukwa chani kali? Ndiye ufuna uchinge mayendedwe anga? Anthu akumuzi kwathu namene akutumiza. Kauzo tisazandionaso. Chifukwa chakuti kwa imeneyi ndiyimba pompano. Boma usapange. Boma usapange. Kali. Sungathe kupanga zimenezi ayi. Sungathe kupanga zimenezi. Ndine mmodzi mwa iwo. Kali. Ndi zimene zinachitika. Ndi chifukwa chake ndikuti sungathe kupita polisi. Ali ndi chithunzi changa, angathe kundipeza. Kali, zimenezi ndi zoyipa. Ndiye nopanga bwanji tsopano? Ndimaona ngati sindikudziwa. Ndizokuti ndinali ndikuganizira ngati ndingathe. Boma, ndinakuwuza kuti ubwere wekha, umayembekezera wina wake? Ndinatero kumene. Iwe kuyembekeza wina wake? Ndani ali pachiseko tsopano? Odi ndingosunga kaye. Boma. Afika. Ndani? Kakulu kako bako. Azinzako? Kodi wapenga kapena china chake? Boma angathe kupeza panopa, wena ukabisala. Boma, ayi, toilet. Ukome, usavange phokoso lililonse olokusokosera. Drive pamwamba mudziko muno. Sunandiuze dzina lako nthawi ija, dzina lako ndani kachikena? Kalistus bwana. Kalistus. Ndikutha kuona uzisangalasa wekha. Ndiye ndani yomwe nali naye? Palibe aliyese bwana. Palibe aliyese, ndinali naye basi bwana. Palibe aliyese. Tili ndi ntchito ina kwa iweyo. Bwana? Eya. Hey, bwana. Anthu inu mwandipeza bwanji koma? Timakulondoloza. Umandilondoza? Tiye nazo. Watenga mbali mfuko lathu tsopano, ndiponso uli bwino kwambiri pa nzeru. Kalistus wa Fast and Furious. Ndiyeno, wakonzekera pa ntchito yathu inayo? Chonde bwana. Tiyo kutayimirira pamenepa. Chonde bwana, musandombere. Musandombere. Kali. Chani? Umanama kwa ifeyo? Bwana, sindimanama bwana. Zala kuika basi, ye watona nkope zathu, muombere. Chonde bwana. Chabwino, taima. Timpange chonje ameneyi. Panga wekha, usipange changu. Kupanga chani bwana? Mupe ameneyi.
Abwana singaonesa omupa omuombera ine. Singata omuombera bwana. Siningata bwana chonde bwana. Nizanga amene bwana. Abwana. Ndipo ndine zake ekayo. Ndakatolanje imeneyo. Sindusamala. Angonika ngati khoswe. Muombere. Ha. Abwana singata omuombera ina bwana. Abwana amene ndizanga ekaya bwana. Abwana nkobwino mundiombere eneyo ndikuti ndimupe yeye abwana. Siningata bwana. Ingo ndombelani basi. Ndikutha kuona. Chinzake chodalirika. Eko, muombere, ndipo ngati sotero, ndikuchosa mutu wako. Boma. Kali pepani. Boma. Yawadeo. WAXY, the new voice. Ndipatse. Kumene kunkutetezeka. Chinzake cha marope. Boma funo ndombera ineyo. Kali kumeneli lamulo. Ndazikonda nzeru zako. Iwe tsopano atenga mbali mkululi. Fast and furious. Tinazipeza zimenezi mukamera muzindamo. Mabloku atatu motalikira na banki. Kali moto yake ndiyo mwezi choncho. Ndiyo mweyo. Ndiyeno iye sakuuzani chifukwa chimene anachokera. Anangosiya makindi kuchokapo. Sizingatanthamanga kwambiri. Sindinamuoneka kupanga ngati choncho. Koma ndikukhulupirira kuti iye sane ndi vuto lililonse. Chabwino, nthawi yokuti ayankhule. Mungatipatse adiresi yake. Kumene. Kali chonde. Sizofunikiraso zokuti ndikhale mu hotelo muno. Ndileke ndikakhale ku nyumba kwanga. Kali chonde pepani. Kumapeto kwake ndakuona iwe mtundu wako weniweni. Ndipo ndiwe mmodzi wambava siyo. Kali sizomuganiza zwayi. Chonde nane kuti pepani. Chonde asati mukwiyayi. Kali. Wanena kuti chani? Chonde usakhala ukwiya. Ndikuena usakhala ukwiya boma. Ndiye mmene mundimezi dakhalira. Ukadandiwombera ine ndikufa ngati nkhuku ine mfumu kali. Kali ayi. Ndimadziwa kuti futi chani otetezeka. Ndibozala mtundu wanje limenelo. Kali ndinganame bwanji ineyo. Kwa iweyo motelemo. Ndinaziphunzira mbuyomu kumuzi kwathu. Mmene tingadziwire futi wopanda kanthu ayi. Sindingowombelezanga wamamtima ine ngati mwenye chomwe ayi. Kali chonde ndikupepesa. Chinzake chapamwamba m'matope. Kali. Ndileke ndipite ine ndikabwezera magi awo. Kali chonde. Ndileke ndizipite ku nyumba kwanga. Sindodziwa kuti nchifukwa chani ukundilondola nyumba kwanga. Kali dolo wanga. Wasadandaula ndileke tikuthandize ndikuthandiza. Ima pompo. Ukangosunda tombera. Mr. Kalistusi. Mamangidwa. Sine Mr. Kalistusi abwana. Ndiyo mwalukoyo. Ima pompo. Komanda mukudziwa kuti ndilosalako chifukwa chani mmatawa. Bwanji simunabwera polisi bwanji mwalowa kuti polisi ikubwerereni. Abwana. Uganiza kuti pebeka ndisichoncho. Ndi phiri limene litsopano. Ngati phiri silimasuntha ayi. Pepani bwana. Abwana silimabwera polisi chifukwa chakuti iwo anali ndi zithunzi za ife. Ananena zokuti angatobwera polisi chifukwa chakuti chiganaka uli pa chithunzi. Abwana. Taonani mukadiza kuti tili pano zasowera sichoncho. Tiwuzeni ali kuti kwa iwo pompano. Abwana siludziwa komwe iwo ali abwana. Abwana. Koma tiudziwa mmene maonekera. Zona. Abwana. Ndi video yawo mfoni mwanga. Abwana. Zili bwino tinazivadi kwina kwake. Ndiye mweyudi. Ndaniyo bwana. Pankole. PA lau ndi wakuba waluso. Ndada amene adakakula ndi bambo ake. Zokuzana ndi kucholera kwa mabaki 7 ali zaka 25. Anasowa kwa zaka zambiri. Ndiye wabwereraso. Koma sangatogwida ndi zochitika zake. Ndichonchodi bwana. Abwana tatoneni ife silingathochita china chilichonse.
sadakuphe weyo pomwe unangomaliza zikutanthauza kuti ntchito ya ku mikolo finance inali yofunikira kwambiri. Plani yawo ina ndi chani? Bwana. Tandiyankhe. Abwana, ife sitikudziwa china chilichonse bwana. Foni imeneyo ndeiti? Ndi foni yake. Akuimba ndani? Ndi nambala chabe bwana. Mupatsira ike pa loud speaker. Kalistus wa Fast and Furious ndikupira kuti wakozeka pa ntchito yathu ina. Eya bwana. Koma ndilibe galimoto bwana. Ndi chifukwa chake ndendende ndayimba ndikufuna upite ukayandikire ku primary school ya Minyamishi mawa lino kumeneko wapeza vani magiyi akakhala ku basi ndiyeno zomwe ufunika ukapange ndikukatiyendesa ukatisiya komwe tikufuna. Ndikakusiyani kuti bwana? Bwanji ukufunsa? Palibe bwana, pepani. Ndatha kuona ndakulembera chinthu china chomwe chimuvanimo ndipono uonesese kuti wabwisa nzako zamveka. Eya bwana. Ndiyeno zimenezi ndi zomwe titakapange. Boma. Imeneyo ndi galimotoyo. Ndichotsegula. Odi ndifufuze basi pa mapaziwa amene amanenera muja. Ndi amenewa. Waona magi? Undikire ndimuimbire ndimuze kuti tafika pano. Boma. Ndi ameneyo. Wadziwa bwanji kuti tili pano kapena amatilondola? Dikira ndimulembere message. Apite ku namba 15 koba overlewe. Tikakumana kumeneko. Boma patakwanisa. Dikira nditumize mwachangu kwa detective aja. Tumiza. Ndatumiza. Chabwino akuluakulu tapeza malo tiyen imbira chithandizo. Hey kali, tamuone mkazi wokongola ali kumenekoyo. Dikira ndipite ndikatenge nambala yake. Boma. Ndi ameneyo kuti nzakoyo. Ndani ndi mkaziyo pafupi pawo? Aka. Tiye kundipoti kumanena naye kuti afuna chani. Wawa zato. Wawa. Tasintha mapulani. Kumalowa tsopano. Chabwino, boma. Hey, sikunendiza changu. Perekani mafuni anu. Tiye ntizipita. Pang'ono kaye. Pepani mama. Anthu omwe ndikuwaona leloli si anthu omwe aja omwe munagwiritsa ntchito tsiku lijali. Pa ntchito yokuba ku bankija. Ukudziwa bankale safuna kugwiritsa ntchito anthu omwe mowirikiza. Uli ndi mwayi. Hey boma. Uli bwanji zikutheka? Tona ndikamabwerera zikomo. Komano awa ndi baula 15. Chifukwa chani sali kuno? Mukangoti mwasuntha. Pasi. Wina liyese pasi. Chabwino. Imene ndi nthawi yolondola.
Zathaso pano. Tenga mafoni awo ameniwa. Zathaso pano. Ndatenga mafoni awo ameniwa. Nthumwi. Wansogolomo. Ndi mmenemu ndimene mutasankhire malamulo athu pogawana zomwe tabazi kumanani ndi anthu anga. Chabwino ife ndi anthu chabe ndipo tafika muno kudzatenga share athu. Tingotere mwachidule ife tabwera kuno kudzatenga chilichonse. Wansogolo lolani masiku ano akhale odalitsika. Mwadalitsika tenti zipita. Chitetezo onse ali kuti kwa chitetezo. Expected Badimasi. Bwana athu. Ndimene zimachitikira. Njonda zakubati zimenezi. Usayesere ulo pang'ono. Usayesere. Bwana chifukwa chani? Ndili ndi mkazi ndi mwana ku nyumbako. Ndiye kuona zomwe anyamula pamenepo. Taona kumeneko. Taona chiopsezo zimene chilipo. Tangoona sina okonzeka kufa. Sindi malipidwe mokwanira kuti ndife. Tiyoko tizibira tiyoko. Imani. Zausiru. Bwerera mbuyo. Zausiru. Polisi. Adzowa bwanji kuti kunoko. Sindi kudziwa bwana. Bwana tipange chani kodi? Imani kaye ndiganize. Chani? Foni imene iti. Ndiona ngati nakuza kuti zimisema foni. Bwana sina ayi. Si ayi neso ayi. Ndipase foniyo. Chani? Umatumiza amene wa message. Ayi bwana. Boma. Watipereka iwe. Chonde bwana sizingati choncho bwana. Zausiru. Tantuseni. Chonde pepani bwana. Dikirani muone. Boma. Bankole. Boma. Ukuyenera kuti ugonjere. Udazida zako ndipo ugonjere pawika. Ayi. Mwauza anyamatanu kuti achoke panjirapo. Pandapo ndithudzula boko wake uyu. Ndiwerenga katatu kokha. Upese ni basi. 1 2. Chabwino. Akuluakulu kwera ni galimoto. Tiye. Bwana. Chani. Galimoto sikulira bwana. Uredo zanu kati sikulira. Sine kudziwa bwana ndiwesera kuti gwire ntchito. Chabwino tipange chani tsopano. Atutseni. Popano. Pepani bwana. Auzana nyamatanu kuti ataye mifuti. Chonde bwana. Ngati simutazida sana ndipulisa ubongo wawo. Pang'ono. Musapange kanthu. Ngati simutazida sana ndipulisa ubongo wawo. Musapange nyasi ndi ine. Chonde bwana musatombere bwana. Chonde bwana. Taenda. Chonde bwana. Akuluakulu tiyeni. Imani. Ndadziwa. Ndikudziwa ino ndamene mwapanga zonsezi. Kutipereka ife. Koma leroli ndi tsiku la mapeto anu. Ayi kali. Kali chonde. Kali chonde. Nithandizeni chonde. Muthandizeni chonde. Kali chonde. Ndithandizeni pulumuzeni zanga. Osadandaula akhala bwino changu musebula. Akhala bwino. Chabwino. Kali. Hey, boma, ndafa. Kali uli ndi moyo. Hey. Magazi. Tili ndi moyo. Boma, tetizibira. Boma, asiya mafoniyo, akulondoloza.
ndimene zinakhalira ndi futi yolemera pakati pa munthu wakufosi ndi njonda zakubazi. Atangomaliza kuba kwa ASP ku ofesi ya kampeni, AIG a polisi anatsimikiza zakuti mamembala onse a gululi amangidwe kukhala zaka 25 za moyo wawo. Kale kwenikweni iweyo mafuna kutenga chipopo cha ine pamene paja? Sindili ngati iweyo ayi. Kale zileke zomwe zinapita zipite basi. Taona kwenikweni ufunika kupuma. Undiwe ndithamanga ndikopeze chakudya choti udye. Mfumu kali dolo wanga. Bomalisi. Uzilole zomwe zinapita zipite basi. Odi ndipite ndikapume. Hey Zato. Data ine. WAXY of New Voice. Freaking beats. Don't you? Practice music. Pajamani na kuti tu vula ikagwa kuchuluka zolilalira. Ena anu mmakhala mukudandaula chonsecho munachita kusemphanitsa nokha njira yeniyeni komanso kwa munthu weniweni amene mungapite. Ineli chimene ndifuna ndikambe apapa ndi za Dr. Sing'anga, Dr. Ng'ombeteni. Iwo watu ndi bambo mkhalakale pa nkhani ya mankhwala adzitsamba. Inu ndikatero tena mukufunsa kuti kodi iwowa bwanji? Osadandaula, ena muli ndi mavuto osiyanasiyana, sikufunika kuti ndichite kutchula. Inuyotu chachikulu mungu ayimbira foni iwowa pa manambala awo awawa 092 03 92500 kapena 082 21 40 149. ndikuti Dr. Ng'ombeteni ndi nkhalakale pa nkhani ya mankhwala adzitsamba. Kuti mudziwe kuti iwo ndi nkhalakale, iwo watu akukuwuzani moopa Mulungu kuti iwowa ayisapanga nawo zachikwama waleti. Ndikatero ena kuti nangati ngalemene bwanji? Iyayi kumeneku ali ndi nkhani ija ya everyday is Christmas. Tsiku ndi tsiku kumangosangalala inuyo mmoyo mwanu. Chimene chimafunikira mukumapita kwa iwowo mungonyamula lisero kapena kuti lichero kapena kuti kantsuko kakang'ono mupite kumene kuku akapange zimene amadziwa kuti inuyo mudzisangalala tsiku ndi tsiku. Ndikuti Dr. Ng'ombeteni palibenso malawi munomu chifukwa iwowa akhala akuthandiza ndipo akuthandiza. Lero afuna kwa ena amene simuwadziwa muwadziwe. Ndikuti Dr. Ng'ombeteni iwo watu wakubaka kuberani. Inuwe mukapita kwa iwowo simupereka ndalama ina iliyonse ayi. Iwowo amalandira ndalama kwa wakubayo chifukwa ndi amene amafuna kubwezetseni mbuyo, osati mwapita kwa munthu kuti akuthandizeni mwaberedwa koma kukuwuzani chimtengo kuno ndi uko nokaso kubata katundu andiberayo ndi mtengo nachitidwawo bolaso ndikangotenga ndalama ingagule. Iyayi pitani kwa iwowo akakuthandizeni, amagwira ntchito bwinobwino mopanda vuto na lililonse. Ndikuti kwa amene mukufuna mankhwala amwayi wa ntchito kumeneku ali nawo, musakubire musafutike. Tapitani akakupatseni mankhwala amwayi. Ena atu mwakhala mukumavutika kubeta amene mwayambira koma kudya simudzadya mukungofupa nyawu isanalowe m'bwalo. Iyayi iwo watu akuti pitani akakupatseni mankhwala oti inuyo kungoti mwalowa mkatimo mbedimo nokha mukamatuluka kutuluka muli munthu osinthika. Ndikunena azimayi mwina azibambowa akuvuta m'manyumbamo ankagona uku chifukwa choti mwina thumba lamba kulemera. Iyayi osadandaula, tapitani kumene akakupatseni mankhwala oti amunanuwo adekhe mukhale limodzi ngati banja mmene mmakhalira. Ena tikuswekera mphatso ya mwana m'nyumba, amasula amayi abambo. Inuyo pompopompo osatenganso miyezi iwiri ndikupezeka zoti amayi ayima. Inu nthawi ino siyovutika, si nthawi yolira. Amene muli ndi nthenda ya BP, shuga, likango, iwo watu zimene zamathandiza, asima, enanso mphumo imene. Inu tapitani kwa iwowa akakuthandizeni. Dr. Ng'ombeteni ndi munthu wamkulu yekhayo amene akudziwa chilungamo. Ndanena kale kuti everyday is Christmas. Ndiwowo amene amapanga zimene zokusangalala inuyo kwa tsiku ndi tsiku, osadandaulanso za maluzi ayi. Ndikuti musadandaule musalire, tapitani kwa Dr. Ng'ombeteni ndiye kuti mwapeze ndati tacha ile ndamya pa manambala awo awawa 092 039 2500 ndi chulanso 092 039 2500 kapena
0 ma 8 awiri 21 40 149 inu mukatero mudzayankhula nawo ndiye pali ena mukufuna mutapita ku joni bwerani kwa iwowo amakupititsani ku joni paulere simupereka ndalama ina iliyonse ndanena akupanga maula amatsirika chuma chanu komanso kuteteza ndalama zanu kwa anthu okawa ena mukufuna mutakuza bizinesi yanu tapitani kumeneko akakupatseni mankhwala oti pa shopu yanu anthu asamasowepo yayi ndikuti Dr. Ngombeteni nditatetu inu kodi ndi ndani amene anamba akupatsanipo mankhwala ulere pitani kumeneko ngati akuberani ngati mukufuna ntchito pitani kumeneko akakupatseni mankhwala amwayi wa ntchito ena mukufuna promotion tapitani kumeneko ndithu zikatheka ndanena kale kunena kuti iwowa alibe chikwama waleti koma ali ndi mankhwala a everyday is Christmas kusangalala kwa tsiku ndi tsiku ino nje chimafunika mukapita kumene mungonyamula lisero ndati lichero ndi kantsuko kakang'ono mupite kumene kuku zonse zimatheka mumabwera mukululutira mukusangalala umphawi mutasiyana nawo komanso kwa ena amene mwina ana amene mukulemba mayeso zikumakuvutani tapitani kumeneko ali ndi mankhwala oti amakupatsani inuyo nzeru zimatseguka nkuyamba kuchita bwino mkalasi inu tatiyeni tisavutike pitanitu kwa Dr. Ngombeteniwa akakuthandizeni inu mukatero oti Malawi mudzamumva kukoma 2022 mpaka na mtsogolomo simudzaliranso simudzadandaula pa nkhani iliyonse amakuzanso chida cha abambo osamayiwala azibambo ena timaderedwa mnkhani ina tikakamba zakuchipinda tapita kumeneko akakuze chida cha abambo inuyo mukafika munthu wamayi adzilena kuti aodi ndi amunanga ndikuti Dr. Ngombeteni nditate iwowa akudziwa bwino ntchito yawo.